Bekhyah khüdula parü yuchorü, Assamese mahkhang Nagamese chorü mülung khüdula kuthsi yangthinung bekhyah chicho. Akola tsuzarü tsü khütang khing müdhe chanyarüba, khingkurü, khang tsuzarü tsü khütang kukang chanyarüba, akola party khüdula arüh turü anyüh tsü shirüta choile. Awe au nyüh tsü shirüta ko. Shirüta ai, kinaka ase ho, bhal ase. Kinaka ase, ami khan bi bhal ase de. Bacha khan kinaka ase, bhale ase. Swali aro lori khan, lora khan kinaka ase ho, chokra khan, chokri khan. Ami chokra ito aro chokri inaka, ami bi chokra ito chokri inaka, shadi kuribole time pongchi ase. Khüdunü sü shadi kuri dibole time pongchi ase. Hütsütade anyüh yodarüba. Hoile, apunar laga chokri to kinaka ase? Sundur ase na nai? Kobole hi nai. Kobole hi nai. Thik ase. Ami laga chokra ekta ase, tar ke loi dibo. Thik ase, kobole hi nai. Hoile apunar laga chokra to kinaka ase? Sabole hi nai yo, sabole hi nai. Thik ase hoile, log kuribo de. Koi kena tar khan to family duita to log kurise. Family duita log kura time te to saishele, chokri to sabole hi nai kowa to suku nai, andhera. Sabole hi nai, sundur ase koise, ki hoise? Ami koise to sabole hi nai yo, suku, andhera. Aro chokra to saishele, kotha nokoi, tang, amale make, kobole nai. Kothai nokoi ki koi, ami koise to na, kobole hi nai kowa. Ki kobo. Arüh tsü sü khingsohnyo, kuthsi chenyo yachoba, nütorü ko mülecharü anyüh lisohchoba. Yukheh ihnü yuchi lile. Amünyenyenung ke, tange ihsa apümnü, ih nütorü, ako nü amülecharü. Nü amülecharü ko ih nütorü. Ihsa apüm khüdudu, ta ihsa khüdu kangpü. Abüdongba Jisu Khrista jingte amnüla nütorü, amnüla mülecharü, yu müchocheh, müngu, tange Abüdongba jingte, shutsala, ihsanü nguchiro yachoba. Amnüla tashi effect thsarü. Shutsala ihsanü nguchiro yaba tsü, amnü jingdang tashi changyang pehjürü. Hütsüeko hiri apüm külüpchinung shulüm, külüpchinung shulüm, chenge, Tsingrangba yu khüdu, ihsa te chomüchi, bekhyah akhikya kyo, changka ronung e, alaa tsü, dikehrü dikehlarü nengdang, changyang, thangelanü dikeh, müküpnü, dangkhidangnang, tsiyale, bekhyah akhikya kyo, Tsingrangba yu khüdu, khikonü, ihnü hütsülanü changdanung. Ite aro Bible birütinü, nengsekhi tsi khüdu asang, Psalms number 103, verse 5. Ih theza ko müti kyo rezeh lisohnung, abinü ih kang atsanü jingjüre. Ih theza ko müti kyo rezeh lisohnung, abinü ih kang atsanü jingjüre. Adesü thali Mathi 5 arüh 8, Matthew chapter 5, verse 8. Ihsa apüm nengla hita khinung. Sürü lasih müsaro arüh amüwanung. Tunüo arühnü Tsingrangba ngunung. Sürü lasih müsaro arüh amüwanung. Tunüo arühnü Tsingrangba ngunung. Tsingrangba yu arangcheh yuchirü abinü alaa müwajüng. Ihsa akang hi limih la lirecho apüm phamülingnü jingkhang ko lile. Ihnü shomang tashila dangkhidangnang papa tila trota counseling jüde. Ihnü khurochoti out of 100 tsi khüdula kukhi anyüh tsü linung kohle. Ta kukhi kurepü kih la phamüling papa, lümbanü papa, alümthingba papa likhangle, ako ihsa akang hi tsü khingkurünü chukala container, apung lungpung khyüpülung ko container khüdula lüpcho khyüpülung jingyoba khangdibacho kyo ihsa akang hi amü labi thsange, shutsa labi thsange, container khüdu kyo atsa amütsa apüm biyoba, atsa amütsa apüm thoyoba, thorütaba, asami müchüro hütsüla ihsa akang khangdibaba liyale. Hütsünü nyümong mükhu ihsa lümlong thi shüchi jücho khunü atsa lümcheh mürosohrü, lango khüdu thsa hütsüsü amütsa du, lango khüdu thsa hütsüsü amütsa lang du. Hütsünü ihnü akohbe thüre nohlüm yode, yanglilüm nührü kukhi yodu mahla aparü yu takhanü. Arühsü arüh khyang yu khasong. Yuje mücho likhangla arüh parü phamüling mah, nührü kukhinü müsajünung, nührü kukhinü müyojünung. Ihsü i kukhi phamüling, nüsü nü kukhi phamüling eko. Aya, ahora. I kukhi tsü müpako. Abüdongba, nü nengsere. Aya, ahora, i kukhi. Hütsüri la müchi müchümko. Chichümnung Abüdongba adedinü la trong. Ako palunü, palu jangjang tsü, hiba, golüm baba, hi, watha hi thingde, mülishi khyünung mah, arühsü, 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 arühsü ko, mümülang jünung. Ihsa, apung container la tsü lang papa, papa, phe palung yoba chonü, imoba. Negative thinking. Amütsalang lümba, ihnü nü nengdang amütsalang lümjünung, nünü i nengdang amütsalang lümjünung, ko hütsü, ijü banyü shirüta chota compromise thsanungba mahba, ayunglangnü, lümnü nü khyang mülangjo yanung, nünüsü i khyang tsü ayunglangnü lüm mülangjo yaba tsü, shutsa akang hi tsüla sobenung tange, nünü ako inmü tsüla tsake yarübai, nato yarübai, jingja yarübai. Müleja yarübai, amnü tsüla. Akola, khüdunüsü, kobole hinai, khüdunüsü, sabole hinai. Tange atsa roh-i, anyide tsüla, yuchide tsüla, tange kobole hinai, müle müke ko ko yorüba, yojongrüba, sabole hinai. Nütse müle ko, nüto ko ko yorüba, tange kobole hinai. Ya, iman sundur, iman handsome, kobole hinai, hütsüla bi. Sabole hinai, iman yatsara ko ko yorüba, roh-i nyichehba, amnüla la tsake liba, amnüla la phamüling sohba, ko ihsa akang hi tsü tesü chonge, nyümong khüdu, limih shutsa akang hila, changbenung, jutibenung, sobenung. Tange amnü hila Abüdongba-nü yangchironung thsachonü. Nengsekhi, tsikhüdu asang arü mangala. Abüdongba-nü ih threza ko tase ze, suze lisohnung ih thrichoe ko. Abüdongba-nü ih khütang te khing thrichoe. Adam ko Eva nyü Eden dülasa. Abüdongba Tsingrangba apu khehnü thricho münochehchoba. Abüdongba Tsingrangba apu khehnü Adam thingrü lanü zingcheh hiroba Eva külüpchoba anyücho nüjü hiba tütsü thingye tüla liba singsi tsü müsi kyang tsu yong lingnü singsinü mijingreba tsü ihnüsü Chünyang shomang mango tsude hi aikya ihnüsü thsazo lile. Tsichongse lanü mango KG la tsi sangre, ita hütsünü asho lire. Akham lishe tsü tsara adela laka khu. KG thüre mükya lijeronung. Posta la tsü tam yobaba khode ngiranang. Anyang ye yang tsu tsü ih tsünü aikya ra mütsa paro baji ko yang tsunung. Akonü la nyeze rode tsü mango tsü khangthunung. Langnü sü mütsu, nührü bede la langnü bai standard la tsu ngunung ta imüling la arahkheh, kheh mütsa jila wü hitoi zangcho yobaba, tsüto li khoba ya, ya müsi kyang akham lichi tsara, nyiyara, müsi kyang tsunung, nyeze rode, tsuzarü kukhirünü, müyang tsunung mah, ya mütsunung, amala yang tsuba tsü afüdu tsanyangre, mango la hitoi tsuba. Singsinü mijingba tsü ya ihnü adrongbi tüzü cheh lile. Singsi hiri tsu, afala tsü, shulu tsü, athingnung tsü, Adam ko Eva, nüjü sü hita lingnü, ako hütsüla pehjüchoe, adikehla. Tange anyü panyü jangjang tsü, Abüdongba rü amüwanung müsikhya. Anyüh panyüh jangjang tsü Abüdongbarü amüwanung lanü za tsibeba Abüdongbanü tolanü ibechoba yukheh lede yuchi lile. Hütsünü Bible la Abüdongbanü ihsa khütang tsü thricho ta ihsa parü jangjang tsü thsanyangcho. Ih thsanyangba tsü nünü mah ta ih jangjang, nü thsanyangba tsü parünü mah ta nü jangjang. Ako hütsü ya khüde ih jangjang nürü. Nünü ite yu amütsa lango yode ih tsü hütsü mükünyang warü tsü yongkha tsü yongrüba ih tsü. Ih jangjang nü mah do. Nünü yoba tsü ihnü negative amütsalang mülümpü. A, hora. Ako lüm khüducho-i langla, tu mülalingcho-i langla, ifü la tsü, ifü thsanyangnung tsü, ihnü münguchibai. Tangi ihsa adrongnü, khürünü yu amütsa yokhangla. Hütsü walangnü, revenge. Rümüyangchehko hütsü walangnü, yongkha müi tsüpü, aparü du khingchise, kuthsipe afü thsanyang. Nüte yu amütsa yonung lümkhangla, yongkha yongrütinü mükünyang ta thsabala. Lango khüdu meeting la yu khürü chonung e, yu amütsa yonung e khang, müsikyang yongpü, müchapü wü, alümcho apüm tsü yorübai. Lümcho dunü yorübai, hütsü, mütrah müringba yorübai. Parüte yu yonungba, palu afü thsanyangba. Negative. Lümba, amütsalang du lümba, hi tsünü, Tsingrangbanü atsa külüpjücho khali, amütsalang ijübanye shutsa akang hila, mürase ko lümba, nguchiba tsünü, ijü amüla tsü, nü to jürübai, jingja sohrübai, müleja sohrübai. Akhümcho la ngunya, akhing la khing sohnya. Kula thijenya, tangi tümütsa, athing müdang kangperüba, hütsüko ihsa apüm, khürü khütanang tsü khüdu, amünyi lanü, turünü nümüsüpü, münyichehsohpü rokhang, ihsanü nyichehnung. Ihsa amü külüpnung tsü, shutsa akang hi tunü külüpnungbai. Hütsüko ihnü ih akang tsü khütang control thsanung. Ih akang control khode, ihnü ih künyang linyerünang, nünü yoba apüm tsü positive, nünü yoba apüm tsü ho, hütsü ite yoba tsü yuje hore, ih chah kehcho hore, tu mütsa mah dora. Abinü münyichehcho nünung, abinü hitacho nünung. Hütsü lümpengre, akhang la tu phamüling mühle, tangi tu ayo mütsa, negative, tu ayo mütsa, negative, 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 tu khode lümnungnang, hütsüba tsünü ijü amnü jingdangba tsü thsanyang besohrü. Shutsa hila thrarang pehba akang ta amnü la Abüdongba yo. Ako hütsü dunü Abüdongba yang wünungba, hütsüko ihsa limih la künyangnü linyekhang la, limih la künyang liba amnü jingdang, ako ngunyekhanglang, amüwa ngunyekhang la, ihsa apüm, limih la tu lirü tsü, rangmü mürong, khüdenangba nü müling linung mah arüh tsü. Phone la yocho mii khürü la khütang mülangcho phone te, abinü yoba hütsü arahkheh choko, arahkheh yoko, mahkhang hi, aya ya, arüh se hita müthsaba, hita müchoba, nohlüm hita mükhyaba, hita müthsaba. Arüh la tu mülüm chobeko, bas. Püm yale. Chobeko rachile. Ta ijü banyala ijü müling ko khangdeba cell phone, mobile lanü mii münyi shita pümrübai. Hütsünü ijü amnü jingdang tsü thsanyang besohrübai. Hütsüko amüi sanü tsüti. Abüdongba Jisu Khrista jingte. Ijünü tu lümro apüm tsü atsa du lümnung. Efesiarü akhi 4. Efesia 4 arüh 27. Ephesians 4 verse 27. Hi ihsa memorize mükhosto khinung nü. Ihnü khinung akhi kya tue, yutse 4 tue. Ihnü khinung ako nührünü ihnü khiba tsü thali khinung nü. Efesiarü 4 arüh 27 la hita yo lile. Mütsing khyang tsatsa tsa tacha. Mütsing khyang tsatsa tsa tacha. Müjangnü khio. Mütsing khyang tsatsa tsa tacha. Adesü. Mütsing khyang tsatsa tsa tacha. Paul-nü Efesia la liba yudsirüti te yoba tsü, nührü hitoi amüko ngusohba, nührü hitoi khanglang shelisohba, nührü lithro la yudsirü akange pü parünü thi, parünü hechi, parünü aya, ako thimüsuchanung müli, hitoi nyüm müse, hitoi chachi, hitoi chosohba tsü, nührünü mütsing khyang tsatsa tsa chance cho mah do. Hütsüeko mütsing khyang tsü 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 chance ta jüre, nührü akang la. Mütsing khyang tsü se chungsa rom tsü ta yoba tsü. Ata tsü negative thinking. Ihnü lango khüdu nü nengdang lümkhang la, hütsü mütsing khyang rom khüdu khangthu jürebai, hütsülanü rom anyüh, rom asang, rom müya, adela iya akang apüm tsü, amünyi mütsingnü kohchehsohba, nünü choba tsüla apüm ihnü mütsuchehnung, nünü yoba tsüla ihnü mükhyachochehnung, negative, negative, negative tu lümsohdenü, amünyi mütsing te shangrü thsapereba. Ako Abüdongba Jisu Khrista te tsünü la za tsipereba. Hütsüeko Paul-nü hiri apüm tsü amünyi khyang tsü tsü jüba, ako nü la siking la, amütsalang du lümba hütsü tsünü nü akang la müya. Poison. Nü akang la müya poison tsü thsareko. Hütsüeko müza müki akang linü. Mütsing yümyang, limih shutsa choba, limih shutsa thsaba. Müza müki, mükhonung shulüm, amnü mükhalusohnung shulüm, akang linü, ako Abüdongba Jisu Khrista nengla Paul-nü Efesia la liba lithorüti te thsachicho. Nyümong mükhu ihsa hiroh-i avümse mütümla. Nyümong mükhu nyüze rode, mütsa du mütsa, khürünü la nyüthong la mii mütsare, asangbi müyabi mii mütsare. Mütsa du mütsa choroh-i, ihsa akang la, müsi thsa lümba, ihsa akang la, parü khyang mülang jüba, ihsa akang la, amütsalang du lümba, hiba tsü pehjü khanglang. Hiba tsü za, nütenü za tsisoh khanglang, hütsüba du, nü akang tsü linung, hütsüba du thsanung, hütsüba du sünüsü. Nü thsakehjünung mühle. Atüzü, nünü tu mülümrü tsü, sünü tu thsakehjünung rü. Khüdubinü, atsa du lümrü tsü, nünü tu yonge, hore, yujenung ko thsarü tsü, ihnü nüte mülalingrü tsü, ihnü nüte amütsa tsü müyorü tsü, münyi shitanung tsü mühle. Amnü la nyümong mükhu, hütsünü amnü jingdang tsü zisohre. Amnü la nü atosohba, jingjasohba tsü, iji shutsa akang, hinü külüpjüreko. Hütsüeko Abüdongba Jisu Khrista jingte ihsa apüm, amnü kangnung shulüm, iji limih shutsa la müza mükinung. Ako hiba lümthingba tsünü, iji bünye du chongcharü mahla, iji bünye du lümthingrü mahla, ih du phamülingrü mah, nü la tu mah norü. Ih tsünü nü nyüm, nüsü hütsüta, arüh kukhisü hütsüta, hütsüta. Nünü la mümüdhe, tange ih tsü hütsü lümlüm, ih du münyi shitarü, ih du jang müzirüba. Ih bete nührü chinguba tsü phamülingrüba, ih du phamülingrü mah, nü tsü la tu mülüm mah do, nü tsü la atsa du lüm mah do. Ihnü lede, Longkhim la, ih youth pastor nguchide, ih rükulang, nyü khüdu, müyangrü atsula tonü ko rochoiba, yukheh tsü sako tueko. Parü apu tsü la tsü mütsa nyesü künyangnü chotarüba ite, pastor, youth pastor ku khüdu la ro, künyangnü chotarüba, ko apunü aka yoba tsü, ihrü yangrünü, ije kyoda leleba, abi tsü la künyangrürüba, ta ih la tu mahba, abi müta yo tu aya, amüiko. Hisü tsü mütsarü, aya, amüiko yucho sü mütsarü, tsü mütsarü. Ih lüm la la hütsü lüm yaba ih du münyi shitacho mah, abi la dusü mühle. Hütsüde sako, nünü amütsalang lümba tsü, ihnü amütsalang lümba tsü, ije bünye du thsakehrü mahla, aparü la müthsakehre. Ije bünye du town thsarüba, ije bünye du amüko ngurüba, hütsüeko ihsa apüm, ihsa parü du chongchasohba, amütsalang du lümba, hi pehjüba tu atsa liro atsa du lümnung. Tingcheh, afü la, pomirü la zehba, amnü tashi thsakehsohnungba, zehba tsü, khecheng, tingcheng, peng, container la tsünü amütsa apüm khecheh peng, ako atsa sang. Atsa tongyong, atsa yobang, hütsü khanglang, atsa du thsanung. Tsingrangba yu tsünü, ihsa apüm te yo lile. Tsingrangba-nü la Bible la yochoroh-i, thezate, tase zete, müti kyo, rese, reze lisohnung, nü thricho khali. Abinü akang atsanü jing, külüpjücho khali, thrijücho khali, ije bünyenü, changyang perübai. Dimapur town la, kukhi khüdu lile. Yuchobarü. Ya, thing müthehchachoba. Abi pomirü apüm la, shalangze apüm la, suyo suki apüm la, hitu zerü roh-i. Ya ta parü te, parü müko thingba, parü totaba, yuchobarü ko hi. Parü te totaba, nümo nü thsaba. Parü lango ku akya thsa yakhang, ihsa thsanung. thsanung. Parü gari likhang ihsa linung. Parü fridge likhang ihsa linung. Müko thingrüba, totarüba, parü koro, kurüm kushi, ali mütsa, hütsüba tsünü parü koro atsa hiro khang restless, hütsü mühiro ta shila. Hütsüeko itsü parü kurümrü tsüla, tu mülüm arüh licho kangcho tsü, kutsü thsarüba mah, koro tsü lirüba mah, gari tsü lirüba mah. Tangi, hütsübi tsünü. Ya, hütsü apüm tsü parü koro asi hiro mütsa restless, abi tsü ya müpüm mücho mühiro ta shila. Revenge khatarü lango totarü ro ya dela. Ade mii lile ko. Kurümrü tsüla tu mütsa, parü tsüla tu mütsa ta apunü apu khingchise pressure. Akonü leda atsa baba karoba adela dela mürachire. Lile ko Dimapur town la. Aparünü külüpchehba atsa. Aparünü külüpcheh atsa, limih shutsa la atsa karoba, limih shutsa la nyatram kangtsiba hütsü du mah, ta amnala la khütoi, jingja nü to tsiyanung hütsü. Hütsüeko, aparü atsa la nyichong, atsa tsü nyicho khyang tangi namo nü thsaba, müko thingba, parü te totaba, parü licho apüm ijese liye te, parü la hütsü lide khingchonü lirüba, bekhyah chichonü khyarüba, ta ije tsüla ating la, parü müko thingchonü, müru thsachonü, parü zikehba tsü, ihrü mii mah, ihrü mii mah ko thsade ije la tsü turüba. Amüi sanü tsüdi, amnü chingchang, müthsanyangnung shulüm, limih shutsa akang, rase, yuje la, ije tu liro, hütsü tu lüm, namo nü thsaba, khara khashi, nyümdaba, mükhi müngudaba, akang la müliba, Abüdongba Jisu Khrista nengla künyang longphinü, tu yoro, ih nengdange, tu thsaro, apüm tsale, mürela yukheh, ihnü atsiba la, nührü te yoko, mosquito, mürela. Akyekye ko, atpanü, khuche ko, yukheh la yoba tsü, first fly, adila ko, ticho. Nüsü ko amüko nang, ye tsi ting ho, yukheh la yoba tsü, heba mürela aza tsü, ye wücho. Kubo ki tsü ye, rashi tsü, nyitsarüti tsünü, mürela rorü tsü, tang ichirüba, mütang kha, tang ichirüba, mütang kharüba, mütang kharüba, ye mü, ye müla. Mütang khaba, tsiche tsiko, atpa yanglang wüba. Ai, chenge first journey khütacho. Aya, itpa. First journey tsara ko, tu khütacho. Nyitsarütinü. Ih ye yaba tsü nguba, khe tang jürüba. Aya, abi tang ichileba tsü, müyo, mümüdhe mah do. Positive thinking. Abi tang se lungbai re, tang ichirüba, mütang khaba, ye mü ye müla tsiba tsü, aya, ih yerüba tsü, khe tang nyitsarütinü ta, aya, ko ih khyang khe tang jüchoe ko. First journey tsara ko, atpa te ta thap yochoba, yukheh. Abüdongba Jisu Khrista jingte, tu yuchinge tu thsange, apüm ije bünye thsanung, ije bünye nengdang tunung, arüh mülang mahnung, tu müthsanung he, ko sürünü. Take it easy. Müla khüdi lüm lirünang, nü müchangnangnung, nü pressure mükaronung, nü tsü linung, nü lüpchola nü yo clear conscious. Ih tsü lile, aparü apüm tsü lilenung. Mümülang chatanung. Abüdongba Jisu Khrista jingte ihsa apüm amütsalang lümba lanü kohcheh wübüdu ihsa kohchehre ko, ihsa tsare ko, akang anyüh lili würe ko. Amüla tu müpa lümthing, lümthing, lümthing wü, ije bünye akang la atsa charonung tsü likhang lang hila, hita yo lile, choyo thüre thünye, arüh mükyüpa anyüla. Akünyang lasih tsü müi atsa, ta lümtoba tsünü arüh kongsohre. Akünyang lasih king tsü, künyangnü liba lasih king tsü müi atsa, ta lümthama, lümto tu, lümthing tu, hütsü, hütsü, hütsü ko lichonü, ihsa rüh, pon, rüh hi kongsohre rübai, rüh. Hütsüeko, choyo, thüre thünye, arüh mükyüba anyüla yochoroh-i, apüm la künyang, mürela roh-i, parünü münyecho khetang, parünü tangsenung tangba tsü. Oh, arüh künyang yale, aya, hütsü khodu lümnung, Abüdongba jingte amnü jingdang külüpnung, limih shutsa la sü künyang longphi ako ngunung la mütsa khyünung. Mathi 5, keh la ihsanü khiko, sürü lasih müsaro, arüh amüwanung tunüo, arühnü Tsingrangba ngunung. Lasih king amüsala, limih shutsa lasih king amüsala. Abüdongba Jisu Khrista jingte ako ngunung la mütsa khyo, sürünü akang lirünang. Abüdongba jingte, yuje la ninglangrü amüwanung khyaba, yudsirü akang khüdu khüdu thsanung. Saul-nü David azaba hitoi ichingesü David-nü rümüyang ako abinü Saul yangthsaba tsangnang teu khing, amünyinü rü teu khing, wüpü khitsanü trocho. Nünü aparü troba tsü amüwanung eko. David-nü lasih king yonglang akha asi mülipü, khüta khüta nge adela hi, ihrü langnürü, ihrü yangthsare ko ihnü tronung atsata atsalang ko lümcho, amüla, nü khitsaba tsünü amünü ih pehjüba tsire ih künyang lire ko yode, ish, nüsü hütsü müyang. Ih müronung tsü, ih rangtsinung tsü, mütronung tsü ko, yocho-i langla, David tsü yangthsarü mükangba thsako. Ta David-nü hitoi ichiyange, hi Tsingrangba-nü jüba, ih khyang jüba jiya, ako ihnü khitsa Saul tsü trobai, ako khitsa trocho, ako hütsütade Saul akyangba ngucho, hütsünü anyüuba jingdang tsü David yangthsarü kangsohcho. David-nü lasih thsa mülüm, David-nü phamüling, ihnü khüta ko aranglangnü rüyangnungba mülüm, tange atsa du pure heart, sürü lasih müsaro, arüh amüwanung, tunüo arühnü Tsingrangba ngunung, lasih müsarü yangthsaba pümji tsü ngunung ko Bible la yoba tsü David-nü nguchoe. Hütsüeko ihsa apüm Abüdongba Jisu Khrista jingte ako ngu nohlüm atsa kyo. Müsitsa lümba lanü ihsa zanung. Ako ih ade tu liro, hütsünü longkyangko. Ih ade khüi müwacho liro, müsikyangko. Apa chah mütingkehnung. Amnü mütsakehjünung shulüm. Limih hi phamülingnü jingliba limih nü khülusohnung adrong bilümnung. Hütsüeko Abüdongba Jisu Khrista jingte yuje la yuzirü akang khüdu khüdu kyo. Abüdongba Jisu Khrista-nü abi limih shutsa akang hi müpehje tenü uwa arüh khyang mülang pehjüng tunüo ih shomülang atungyang kalanü nü yang karonung e, ih limih shutsa hi müpehje tenü arüh khyang mülang pehjüng. Jisu-nü yoko mülang pehjüng. Hiba mülang pehjüba tsü Abüdongba Jisu Khrista-nü dikehchoeko. Mülang pehjüba tsü Abüdongba Jisu Khrista-nü ihsa te yo lileko arüh khyang mülang pehjüng. Limih la lide mülang pehjüchoe Jisu Khrista-nü ako abi au yanglang wücho. Hütsüeko ihsa apümnü Abüdongba Jisu Khrista jingte yuje la tsehnung limih shutsanü müsitsa lümba hilanü za yuje la ako nguwü Abüdongba jingte amüla tase ze, yudsi la tase ze ako nguwünung hiba yu khu Tsingrangba-nü ihsa te chodanyere. Achangka tsü. Ih müyangrü khüdu lile, adimi lile, abi sü hiba münyi la khosepü abi pümleko. Akang ayo, tu chonge, tu thsange, negative, negative, negative. Nyümong khüdu, ihrü aro thapta pümba abi tsü khüdenang tsirenü ko ih müyangba tsü gari lang lanü khüdu chiyacho. Laza larü arüh asang müya, singyu würüba, pha biba ihrü bekhyah la, pha biba athalangnü chürorüba, ih müyangba tsü khüdurüba abi müling, kulang thing, la khudade. Laza larü tsü tu nengdang nünang la khudu, arüh asang müya tsü tala münyoba, ama münyola ih müyangba tsü himülaba thali choba. Ei! Ih chah tu kehcho, tuepü ih münyechüro. Ihnü tu yochoba, azi chüro müsurüba. Ha? Ihrü la, ihrü asang müya, singyu würüba, tala münyeta, ihrü thapta, nührü, nü la khu tsicho mii müngunorü. Tu thsacho, ih khyang münyechürübai, azi chüro, ihrünü thingyaleko. Ih müyangba, parü tala münye mütsa, parü chuchu choda mütsa, ih nengdang chochürübai, ih nengdang yorübai. Ih müyangba hütsüba la, li ade iroh-i shi tsiyaleko. Negative, negative tu lümnü akang khusoh khangla ang. Nü khodesü künyang mülinung ere. Nü khodesü tachi mülinung ere. Lümthing, lümthing atsa du koronung ko ang. Atsa du lümnü. Abüdongba Jisu Khrista jingte. Atsa la ih changku. Tangi amütsa la adikehcho adrong likhang chonü. Abüdongba Jisu Khrista-nü atsa thrichoe. Abüdongba-nü ihsa hi tsa lisohnungba. Limih shutsa la künyang lisohnung. Amnü jingdang. Akang cheh ngusohba, nyümong khüdu Khrista yang wünung ihsa thricho khali. Adam ko Eva nyü anyi jangjang tsü, itheng dalanü ipehnung tsü kang choroh-i. Abüdongba-nü tsü thriba, yutsirü akang di. Mülichi, limih shutsa khyang münüsohba, tunge, tunge, tu, yuchinge, tu, thsange, apüm ih nengdang atsa, ako aparü nengdang mümülang chaba, Khrista jingte yuje la ako nguba khanglang, nü akang nü thingke chinung, ako, nüsü nyümong mii nü, yutsirüti ashibülungrü, mesharütinü, abi la atsa tu lüm, nyümong khüdu dusü zi mücharo, nyümong khüdu dusü parü te rüyangba müyo, abi la ninglang yanglih wüko ko, nyümong khüdu, nü kong pete aparünü chochanung. Hütsüeko amüi ihsanü tsüti. Abüdongba Jisu Khrista-nü, nü akang tsü thrichicho kyo, Khrista jingte yujücho atsa du nguchinung, atsa du lümnung, negative, amütsalang lümba tu liro, apüm yobaba Khrista jingte yuje la wünung mükapnü ko, hiba yu khüdunü ashibülungrüti te changdare, khüdunü yuchiko, ayuchirüti apüm Tsingrangba-nü müwajüng, ihsa müjang khüdubi ya nü münung.